Bira exacto di 5:30, anto di delante mi tin Juan Diego. Juan Diego bin di parti di Aruba Vision Center. Nos a conversa un poco riba locual ta acontecimiento, locual ta latest di Aruba Vision Center. Juan Diego, bon tardi, man. Bon tardi, bon tardi. Tur cos bon, tur cos bon, tur cos bon, si? Bon tardi, Brian, bon tardi. Con bai? Bon, bon, mi ta imagina cu bo ta super druk mes, ma wak pari triki nan, que mi ta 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 cu bon ta bay tuma lugar aki de, eh? Yes, bisa ora nos tin hopi hopi druk, ya cos a caba, nos ta den temporada, high season caba. Awor aki nos tin e Halloween Crazy Lenses. Ok, Ta super, ok. super, super hot. Nan ta bayendo masha liher mes. Alright, alright. Nos tin mas di 22 styles, mane different colors ku tur esena. Aha, aha. Nos tambe tin un promotion pa e Halloween Crazy Lenses. Nos tin un box pa 29 florin. Ok, mustra camera bo dilanti, locual ta e Halloween lenses. Un box pa 29 florin Yes, y yes, dos yes, boxes yes. pa 50. Wow, un pa 29, dos pa 50. Correcto, Oh, correcto. mi que mendi. Anto por cu bo por na tur nos location nan Superfood, Main Street y Savaneta. Tremendo. Esey ta locual ta Halloween contact lenses ke tu bay e sale ta on te cu tanti cu tin in stock. Yes. Master, Pero master. Aprovecha awo cu tin promotion paso nan ta bayendo hot, hot, hot. Awor aki ta tin basta hende ta cumprando nan. Anto nan ta bayendo basta basta lier. Bo sa mi ta kere Aruba ta hopi last minute no, dus manera laterlijk awo kende ay mi tin mi disfraz unda ah mi mester contact lens. Yes. Dus den e caso aki bo tin e tur color na tur tres tienda correcto? Yes. E den e caso aki ta na Savaneta bo tin tambe na Main Street y Superfood. Savaneta, Main Street y Superfood esey ta locual ta e Halloween contact lens. Mustra mi no un biaha mas Juan Diego. Bo ta bisa wak actualmente esun cu ta live hunto cu nos riba Facebook na momento kinan tambe. Nos tin Juan Diego di Aruba Vision Center, anto e ta mustrando nos actualmente. Wak, wak, wak. Esey ta e paki di locual ta e Crazy Contact Lenses. Nan tin tur e colornan online tambe. Dus si abo lo kier p'esaki aki complement bo disfraz en todo caso, check it out. So ta un pa 29 y dos pa 50 nomás. Eh, deal aki na bon bo. Mo sigo, mo ta yuga mi, ha? Yes. Deal aki ta. Aprovecha bo, pasobra nan ta bayendo. Ya, si bo bay djasabra. Tin chance ku no tin mas. Tin chance ku no tin mas. Tin chance, y vooral e colornan popular. Asina ta bay vavap, Lelia. Yes, e iCat nan, e white mesh, e zombie nan, so. Nice, nice, nice. Banda di esey tambe bo a trece parti locual cu ta e collection nobo cu bo a ricibi. Tin varios brands nan cu tin na caminda en todo caso. Conta mi un poco di locual cu bo a trece pa nos wak. Yes, well nos a nos a cabi haya diferente brands den nos stores nan. Ma esun cu mi tin investiga awor aki ta un Vanni. E ta un marca italiano cu bo ta haya exclusivamente na AVC. Vani. Vani, Vani. Vani. Wak e bon, wak e bon. E ta un luxury brand, so e no ta cualkier marca. E no ta cualkier marca ruman, e ta un, e ta un marca nice. Esey ta Vani. Laga mi cambia e luz un rato kinan pa nos wak e nice, nice, nice. Y yes, di bia. Nos wak esey kinan. Yes, awor si. Esey ta Vani. Bo ta bisa wak e color blauw actualmente, Juan Diego. Mi ta imagina cu esaki ta. E ta pa hende homber so of e ta unisex den E caso? ta, e ta, nos tin diferente styles. Esun Ok, ku mi tin bisti ok. ta obviamente pa hende homber, Ok. pero nos tin diferente style pa hende muher, Master. pa hende Nice. homber, diferente colornan, ah, diferente shapes. So, bo pasa cerca nos, nos tine na tur nos storesnan tambe, na tur nos, nos locationnan. Tremendo, tremendo, tremendo mes. Cua ta e marca na mas cu bosnan tin actualmente? Well, actualmente nos ta hayendo, hayando varios marca nobo. Nos tin e Islandnan. Mi ta bai mustr'é awor aki den camera. Mane esakinan. Se ta Ayla. Ayla. Ayla, wak, wak, Se wak. ta Ila, Ila, pero ta pronuncia Ila. E tambe ta un marca italiano. Ok. Exclusivamente na AVC tambe. Tremendo, tremendo. Esaki ta locual cu ta. Bo ta bai wami, by the way. Um, nos a caba di choose un awe. Nos a kies un zuiver. Bo ta wami un te tine manera ke bril keda kla nos ta sta ku potret di biaha tambe. Esei ta un di markanan tambe ku boso tin, pa lokual ta markanan nobo tambe na Aruba Vision Center. Kiko mas boso tin, Juan Diego? E siman aki nos a kabi haya un collection nobo di Converse. Ok. Hopi nice mes. Wow. Anto manera e brilnan aki nan ta nan sa pidi e hopi. Ok, ok. Manera shape asina rondo aki. Nice. So hopi hende ta yama si nos tin shapenan rondo ku esaki. Anto persona ku ta buskando shapenan asina of. Frames nan asina ya nos tene den stock. Tremendo, Yes. tremendo. Esaki ta rondó metálico, no? Yes, rondó metálico. Tremendo. Wak e bon, esaki ta vooral si bo ke bisti algo diferente, algo mas chic, no? Algo mas, ban pone asina ki na algo mas chic, fini, Mas den fini, caso ki nan. yes. Esaki ta locual cu ta Converse tambe cu ta new arrivals cu nan tin na Aruba Vision Center. Mi ta wak di mas tambe pa nos mustra nos esnan riba Facebook tambe pa wak locual cu nos tin pa ofrece. Tremendo, tremendo mes locual cu ta bosan collection. Mi tin di di cu tin marcanan nobo tambe na caminda. Si, tin marcanan nobo na si caminda. ta, si ta un surprise cu nos no por menciona ainda. Eh, eh. Pero cora cu nos tin nobo collection tambe di nos famous in-house brand di nos mes, Dushi Eyewear. Wak, aki si ta Dushi Eyewear, no? Esaki ta e famoso Dushi Eyewear. Master. Di Master, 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 Yes. master. Ban, ban zoom in un rato. Wak, esaki ta locual ta e dushi eyewear. Bo ta wak, si bo ta fanatico di e color ros, esaki mes ta e frame pa bo. Anto, bo sa ki ta great di e dushi eyewear tambe? E ta, e ta algo full apart, no? E ta. E, e design ta completamente apart. Esaki ta dushi eyewear. Wak e bon. Juan Diego tene den su man actualmente. Dus si bo ta, si bo gusta esaki, bai na Main Street. Esaki nan ta for di Main Street, no? Nan ta, esaki, esun nan como trece ta for di Main Street, pero obviamente nos tin. Bo tin nan na tur e tiendanan, Nos tin nan na obviamente. tur Sí, e sí, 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 tiendanan. sí. Master, master. Kiko mas bo tin pa mustra nos, Juan? Wel, nos tambe a haya e famosonan, Soca en Cabana. Soca! Yes, Soca. Esaki ta un di e framesnan ku nos tin. Nos tin masha hopi diferente frames di Soca. Master, master. Yes. Soca ta, anto e framenan aki nan ta pas pa e genero soca, no? E otro aña ta carnaval, wel, stel bo bril nobo di soca. Esaki tambe ta? Esaki ta? Esaki ta Cabana. Esaki ta Cabana. Yes. Cabana Eyewear, wak e bon, esaki ta un di marcanan tambe cu nan tin na Aruba Vision Center. Na tur tienda bo tin e marcanan cu Juan Diego ta mustrando nos actualmente. Sin lubida riba Dusha Eyewear tambe, cu el a caba di mustra nos coleccion nobo, nobo, nobo cu a caba di yega. Banda di esey, Juan Diego, bo tin tambe special offers na Savaneta como tambe na Superfood Plaza, Correcto, correcto? correcto. Nos tin e special offer cu nos a di 99 florin pa complete eyeglasses y single vision. Tremendo. Pa solamente 99 florin. Bril completo. Bril completo, Master. complete eyeglasses. Esaki tin ta pa tempo limita, correcto? Pa tempo limita. E ta Pa caba tempo fin limita. di luna aki. E, e, Otro siman djamars fin di ya luna. e ta done. Bye. So probecha prome cu djamars paso e ora e ta off. Off, completo. Off. Done deal. Done Done deal. deal. Tremendo, tremendo. Esey ta locual cu ta e oferta cu bo sendin tambe di 99 florin. Chekeo den e caso cu nan ta gratis, correcto? Yes, nos tin chekeo wowo na tur, e chekeo gratis di wowo na tur nos storesnan. Bo por djis yega cana drenta, anto haci bo chekeo di wowo gratuitamente na Savaneta, Superfood, Main Street. So bo por djis yama nos, schedule un cita cu nos, of cana drenta. Ora cu nos ta abri di nuebe pa seis na tur Nuebe pa nos seis storenan. na tur e storenan. Dus horario ta hopi bon, hopi flexibel pa tur esnan cu lo kier pasa. En todo caso, Juan Diego, invita Aruba completo pa nan pasa pa nan contact lenses y boso coleccion nobo tambe. Yes, mi ta invita Aruba completo pa pasa cerca cumpra e Halloween Crazy Lenses. Nan ta bayendo hot, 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 bayendo full. Mane, hende ta birando loco. Tambe mi ta invita bosonan bin cerca nos, haci boso free eye check up, e kies e frame nan cu mas bo gusta nan. Anto ora cu nos ta acepta tur insurances nan, mane ACV, ah, tur. Tur, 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 tur. completo, completo. Bo traha cu tur den e caso Tur kinan. esunnan cu tin na Aruba, nos ta acepta. Tremendo, tremendo ruman. Yes. Ey ta zuiver Anto mes, zuiver mes contigo, aha. Anto ora cu nos tin e multifocals cu nos ta traha den minimo dos dia. Esey ta e wakbon, correcto? Yes, e wa, e famoso wakbonnan. Master, esey ta e wakbon Yes. tambe den dos dia ruman. Esey ta basicamente, pasobra ora no brilnan progresivo, Nos ta kustumá komo di guarda basta tempu p'e. Yes. Dos dia e ta sta li manera bo ta entreg'é i den dos dia vimos ke trankilo. Master, Asina mes. master, master. Juan Diego invitá Aruba kompleto pa si nan a pasa na Aruba Vision Center, esun mas serka di nan pa bin seka bosnan. Mi ta invitá Aruba kompleto pa pasa serka nos, ku ora ku nos ta situá na Superfood, nos ta situá na Main Street dilanti Xerox i na Savaneta, e mall despues di La Granja. Tremendo Juan Diego, danki pa join nos, nos ta Danki keda pendiente Brian. pa fin di aña na kaminda. Yes. Yes, awa tremendo. Shana Zeta, JD, Juan Diego. Asina ki nan mi interesa locual ta frame nan y tambe contact lenses pa Halloween. Anto nice, Diver mes Santanos, mi ta bai wak nos ta cana asina ki nan zombie rond y cosa. Cual cu nos tin de wowo bonito di Aruba Vision Center ta. Asina.